Halo semuanya, saya Kansa Sabira dengan NIM 2233030111. Saya mahasiswa farmasi semester 7 ingin mempresentasikan bagaimana sih konseling antara apoteker dengan pasien mengenai obat batuk. Selamat siang, Kak. Selamat siang, ada yang bisa dibantu? Saya di sini mau tebus resep dari dokter, Kak. Iya, boleh, silakan duduk. Ini resepnya, Kak. Oke, mau ditunggu ya. Iya, Kak. Pasien atas nama Wawa. Iya, Kak, saya. Oke, baik. Perkenalkan, saya apoteker Kansa Sabira. Saya penanggung jawab apotek ini. Sebelumnya, dokter ada yang jelasin tentang obat ini, Dek? Belum, Kak. Oke, tentang cara pakainya? Belum juga, Kak. Oh, apa yang diharapkan setelah minum obat ini? Cepet sembuh, Kak, dan gak batuk lagi. Oke. Baik, di sini saya akan menjelaskan sedikit tentang cara penggunaan obatnya. Di sini ada obat batuk. Diminumnya 3 kali sehari 1 sendok makan ya. Iya, Kak. Kemudian ini tuh ada efek sampingnya. Efek sampingnya itu sedikit mengantuk. Jadi usahakan setelah minum obat ini langsung beristirahat ya. Iya, Kak. Baik, apakah ada yang ingin ditanyakan? Gak ada, Kak. Apakah boleh diulangi? Boleh, Kak. Diminum 3 kali sehari 1 sendok makan. Oke, benar. Nah, ini obatnya ya. Semoga cepat sembuh. Oke, Kak. Makasih ya, Kak. Iya, sama-sama. Nah, sekian dari video saya. Terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat dan mengedukasi. Bye-bye.